gal in bol khum u. Tuni hi kum khat le lha thum hinna ding mi khat uva, jing le khun 15 months or 1 year and 3 months hing ding ahi. Tuni chan geiya hing jing Pakai Pathen in eipuikhom jeh uvin, hinna mantam, phat mantam eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ka nam mite ho, M Sogel community hall sunga um hihen lang, mun tin gam tina um Kuki Zo chate hijongle, hitobang phat hoi, phat pha eipeh nau chunga, adeh deh a, ani vei channa, jangna dopna, kin godang, houlimna phat thupi tah Kuki Women Organization for Human Rights in eihin peh jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kahin seina bana, tunia hung kikhom, adeh deh a dais langa tou, Pakai lhachat a tong ho, Pastor L Khotinthang, Reverend Dinkhanmu, chuteng le Evangelist Lenboi Gangte ahi. Kiloikhomna lama, civil society organization lama hung lamkai, phat sot tah tah, nam le chi a dinga aphat mantam hin sulutna lamkai ho lah tuni hin UZO President Pu Thanglamang, chuteng le VPC President Pu Henlenthang, chuteng le hiche khojol haosapu Upa J.Lhungdim, Chief of M Sogel, retired IDS, Pi Nemchong Haokip, President, Kuki Women Organization for Human Rights, Chandel District. Program a pang ho jouse, amin chen kisei le phat tunin tin, nangho nahiuvin, chuteng le hilama hamsetna le thina manna toh insung mite ho kangailut nau salam kahin pe ahi. Ka inkote ho, igenthei nau asot tai, igim nau asot tai. Ipi ti hung kipan ham ti ithah geldoh jing jing u ngai jin ahi. 3rd May 2023 masanga hi ipi thusoh um ahile, Tribal Solidarity March ibol ham ti ho jong iga lunggel doh kit u ngai jin ahi. Eiho sanga chihna themna nei, eiho sanga doctorate, engineer, MLA a ivet dinga hijongle phaicham miten MLA 40 anei. Eiho thinglhang miten 20, 20 lah a eiho Kuki Zo chate 10 bou ium uve. University lah hihen lang, college lah hihen lang, ichateu inaoteu admission hijongle tribe quota a iche. Service recruitment um jongle tribe quota a ilut. Majority te chun ichennau gam leiset aduhsah jeh un, eimo lah peh thei pouvin. Ichennau gam ho reserve forest gam ahi, ahilou le wetland gam ahi, wildlife sanctuary gam ahi, thinglhanga forest gam encroach nabol uve itiuva, eihon nungta thu umlouva dan asem thu uva, implement bol dinga DC, SP ahin sol uva, police ahin sol uva, in ho aphet jeng u ahi chu isuhmil tauvem? Hitia eibol laitah uva chu eiho moto thim thei hipouve tiuva ikiphin uva, dan le mol amaho het bang eihon jong het thou uva ahijeh chun Indian Constitution plus Indian Forest Act 1927 in phongdoh uvin ikidin tepin ichan ham khat chu ijou ta. Chujou chun Manipur High Court a case ahin bol kit uvin, Meitei ho hi Indian Scheduled Tribe thinglhang mi ho khat list a ana pansah diu ahi, hiche hi within 4 weeks, hapta 4 sunga nabol diu ahi ti Manipur High Court in order ahin soh phat na chu, Thinglhang pumpi chu kikithing ahi. United Naga Council kikouvin, Kuki Inpi Manipur toh Imphal a meeting akinei khom in. Meitei te hi tribal ahiuva ahile, isan geiya eiho dang manna um am, mang lou ding ham ti ho chu detail discussion akinei tin. Chuvang itin lou le, ikhonung diu hi, imacha future um lou ding. Tunia ho hi khonung teng le itu ichate hovin, kapu kapa te hon hoilanga navet uva gamla go huhbit louva tunia eiho hi soh tanga, soh le sal a i um u hitam ti kikho hung ding ahi. Chuti ahile, ipi bol diu hitam? Rally khat bol u hitin, India government wide ho henga, Meitei te majority ihiuva, ijakai chan louva, bouva jong, chihna themna lama jong, more advanced than the tribals. Itih amaho hi keiho toh nei kibahsah got ham ti hi isei u angai tai. Kuki Inpi le United Naga Council in hiche chu lead ibol diu chu nom jep pon tin, student organization ho, All Tribal Student Union Manipur, ATSUM ho ngan asei u te kiti a. 3rd May ni a chu rally bol. Mun dang a thu asoh poi. Lamka hikom a hin, Totung le Kangvai area boina hung kipan ta. In ho kihal tan, ichenna ho suhset in um tan. Chugo hilouvin, gam mei kap a ginna petpet in phai lam a hung lhungin thinglhang mun tin, periphery, thinglhang le phaicham kikah ichenna mun ho jouse a, kitha kimat, in hal kiu hilouvin ahung um tan. Jan khat kah chun gam ding in um tan. Kasopite ho, hiche nia pat a chu tuni a jouvin isei tauvin, 15 months, lha 15 hina ding hi jing nikho bou a le, kum khat le lha thum hing ding ahitai. Igenthei nau, ihahsat nau chu, ichan a ihahsat u, igollhang hovin bolthei thei abol un. Khosunga um nungah gollhang, nupi upa in ama bolthei cheh abol in. Kuki Zo Village Volunteer ahin semdoh uvin, front line ahin ngah. Gollhang thahat lailai, nungah thahat lailai, kanam le kagam a dinga kei hi va hi mo tou thim thei kahipoi. Kei hi va kichol dom thim thei kahipoi, ti lungput neiya galkon ho lah a tunia mi 16 hilanga den ho hi ahinkho chan ahi. Ngol mana, kham mana, lou ne, ai ne, ahilou le gucha mi jong ma thi ham ahipoi. Igam le inam a dinga hinkho phal ahi. Hiche ho in hinkho lhau hi, mohseh a chun Pathen in akoi lou ding, thisan chun ichan geiya eiho dinga freedom, zalenna eipeh diu ham ti hi Pathen koma itaonau. Ipu ipan paocham toh in, vanga in jong alom lupna ho le, vacha lah a vacha jat khat, vanga in bon aloi agol khat thi chu, hoiya um am tin ahol in, aga hol doh ate. Tunin icha inaote ho, ijat ham khat along kimu jou poi. Alim akihe tapoi. Hoiya i alo tam akihe tapoi. Agol khat lah akimu poi. Pohnat umtah in hinkho igam uvin. Kuki Inpi Manipur in jong hiche chu nasatah in pohnatna kinei jin. Last year, 2023, March tarik 6 a pat 11 chan chu Engedi Geljang Resort a, 6 a pat tarik 10 chan kihouna kinei jin, 11 a kikikhen. Hiche ni nikho a chu Kuki Women Organization for Human Rights hin sum le pai hin dong khom un lang, henge ajouva Reverend Hussein Bangchun, state government in mang kon khat chu lakh 10 ape, lakh 5 ape, apai ume. Eiho mang ima inei. Gal dang hi, gal nei hi. Hiche dinmun laitah hi, Kuki Inpi chu traditional government ahi ti uva ahile, let us do something as an act of respect to our fellow brothers and sisters. Insung mi ho, igol ipate ho, inu ipate ho, ichate ho, ahinkho a pat a, igam igam le inam leiset a dinga thina toh ta. Eiho Kuki Inpi chun, i u i nao koma, jakhat khat cha hijongle idon louva, thina toh te insung mi chu ex gratia ahipoi, hiche lungman ahipoi. Jangna dopna, ajangna nu, adop le lu, themkhat beh adop tang ule ti chu, Inpin kigel a Kuki Women Organization for Human Rights ngansen kipia tunia hi second phase ahin bol doh jeh uvin, Kuki Women Organization for Human Rights lamkai ho chunga, chuteng le hiche project hi alolhin theina dinga muntin gamtin, even abroad a cheng Kuki-Zo chaten nei khamkham nahin tokhom uva tunia avela second phase ihopdoh thei diu jeh hin, ahin to ho hin organizing committee ahin, nachung uva kipa thu Inpi thalhengin kahin phong ahi. Jan hi vel 25th July chu Israel te Prime Minister Benjamin Netanyahu US Congress a ahoulimna, kalungna tah khat, Israel Army, amaho khun Israel Defense Force, hiche lah a Avi Khel, Hamas ten gal la ahin nou chun, Avi Khel hi security army officer khat ahi. A in a chuti a che, gal thu kiso, gal thuso thuthang ho le galmun a mithi mimang kikapto ho amu mu chun, Avi Khel hin a uniform akigonin, amanchah automatic rifle akilah in, amun adel bona ahile gari anei. Gal lah a na thei jong aum poi. 8 miles, mile 9 akengin alhai. Galmun a, gal agasang in, extremist ho, galmite ho, ijat ham agathat in, chubu hilouvin, Israel mi athi ding masa ho, ijat ham agahuh in, ti chu, Google a veleu, 25th July 2024 ni a. Pachatna sangpen Israel government in ape. Pen, min agam le go angailut dan chu. Manchah nei jongle, chena ding keng gari um talou. Christian mun le gari chu kilometer jong hitalou, mile 8, kena mile a agam anam huna hin ko. Tham lama mai ta chu. Asopi ho. Eiho jong hiche mentality, hiche lungput chu inei uva, igam le inam uva dinga, kei jong hatsan tah in galsat inge ti hi ikigot cheh u tuni hin avel in kahin gen nom in ahi. Chief Minister pa in narrative in kisei a, eiho hi legal, illegal migrants ahi. Abang le narco terrorist ahi, abang le mongki ahi. Thinglhang lou hon, phaicham lou, phaicham mi hon del lou in, jong ho ahi ve ti. Ipi pi a i mo tau. Abang le,